Alert d'urgency extreme sinest pas un test no se repetons. Le government du Rwanda est un message très important, un genocide s'est produit rapidement. Silver play trest et la maisonnet nei sotes base. Silver sits days suives les settings. Numéro 1. Chercher un abrigo immédiat numéro 2. Obtenir de la nuit sure, des médicaments des boy sounds pour survivre et en transporter suffisamment car on ne sait pas combien de temps cela durera. Attention tout le monde, Rwanda a vu une cesse rouge dans notre pays,